қандай шаттық сыйласам екен, әлем нұрын жинасам бекен. Атыма жима, мен бала баша барам, мен 5 жастамын. Бала-бала-баламыз, бақшамызға барамыз, күні бойы қызыққа батамыз да қаламыз. Мынау менің әкем, пожарным, мынау менің мамам, мұғайым, мынау менің күлсізім апам, оқушы, мынау менің әкем апам, оқушы, а мынау мен. Мынау менің атам, мен әжем. Олар деген, мен оларды жақсы көрем. Олар деген маған жету ақтанып, айтып береді. Мынау менің гүлдерім, мен оларды суарам. Мынау менің мысығым, оны аты Тарзан. Ал мынау мен понимын, оны аты Аплджек. Қыраудай шашыңды көрем, басын иген ғасырды көрем, бәрі сенің жетін. Мынау мен туған күнім, қыста басталады. Ал маған қонақтар ойыншықтар әкеледі. Мынау менің бала бақшам, қарлығаш тобы. Мен онда ойнаймын, сурет саламын. Сүсін мен балдарым көп, қыздарым да көп, достарым бар. Мен қысты жақсы көрем, онда аяз ата әделет, мен де сақта жүремін. Ал менің итім бар, оны атым мойнақ. Мен сурет салғанды ұнатамын, қайшыны қиып ұнатамын, мен жабыстырғанды ұнатамын. Нәскен түскенді ұнатамын, өлен айтқанды ұнатам. Аман есен жүрсен. Мен деген нәсіптен күлсем, мен, маман, әке, бәрін қыдырғанды ұнатамын. Сүсім мен балмұздарымды ұнатамын.